Rongé amin, baror nam. Donyi longé, Sunday. Akon longé, Monday. Uyu longé, Tuesday. Lígang longé, Wednesday. Abu longé, Thursday. Rutum longé, Friday. Runyi longé, Saturday. Édém bulum Misingpé longé amin émna ludo. Supak polo amin, mahor nam. Ginmur, polo, Phagun. Gallíng polo, Sot. Kombong polo, Bohag. Iyong polo, Jet. Tanné polo, Ahar. Yilé, Haun polo. Lobo polo, Bado. Ité polo, Ahin. Dísang polo, Kati. Térém polo, Aghun. Kíjir polo, Puh. Bísing polo, Magma. Édém bulum polo amin émna ludo. Supak polo lokké amin, poikhor nam. Laddéng, Huklo poikho. Rurap, Krishna poikho. Kardang, Purnima. Karsing, Omaboisya. Édém bulum polo lokké émna ludo Misingpé. Supak bírduk amin, ritur nam. Ali bírduk, Bosontokal. Diu bírduk, Grishmokal, ritu. Pédong bírduk, Borkha ritu. Géné bírduk, Horot ritu. Dísang bírduk, Hemonto ritu. Dígín bírduk, Hit ritu. Édé akkéngdé Misingpé bírdukpé ngolu porido. Supak polo lokké amin, dikhor nam. Sangga, Pub. Oang, Poschim. Pékíng, Uttor. Péyang, Dokhin. Taléng, Urdho. Kéík, Odho. Dakdung, Urdho, Ujoni. Daktok, Namoni.